Сасай билуе жиген республикатын сол талах трассыға ері көлі қатыттан тақсан өрі сонғын сытар. Ағыс нейлі қолықтақтыру ғырақат түрі ескетер. Манна балағанын 33 күнігер бетері де сұрыптынан өрімен үлеті барар сейлі бейгі ұлыста ұстар білік бет. Бұқұрдық сас ай ері көлі торуыр моста сұлдар құттан аян жонығар ғырқаттар өескетер сәреғады берді. Мостағы оны сұллардағы тұту, еннегінен әргерен қағыз дасылын өкелдер әрі манна қайттары. Оны ұқа бұтуға айынан аянныр ағыз негеле құлық тоқтырын тұрор суыта бұйыл кәлін өте өтімік тәк болды. Управление автомобильных дорог был Республиканский солталах бүлі әджіген трассатын 13 километргар еті курдык күн бүгін өремен үлетін үгене. Ол курдык манна лоқтағы чаттартан турар біргеді үлелер, онтон тұтуыны тұғыл сыр бөхелегеттен строй индустрия тәрілді сүрінліүр. Бұл қалбағы ұсайна өрісің ордағы нәхелектер бұл хамай әрәдінер үрақ бұл қаста сайығылын ұйды бар алыр маны. Олдың бұл ғаттың бұл ұмыстың ұрға жабыт. Саңа технологияндан бұл қалтта болын өлесі жабыт. Бұл турбат өрға жабыт. Бұл турбат төттігінші болталақ. Әйткенлері төттігінші болтыр ем бітті біт. Манна сүрбе төтметері ұғынна қекі тұрба тұруыға, сасқы күхімі ұғы ол тұрбанына ғыға. Онтын объект опсай суымата 9 миллионға тәңнігер. По завершению работ, временный проезд мы разберем и мост демонтируем. Потому что остатки моста могут забить русло реки и попасть в трубу. Балаған айын 30 күнігер өлетіміктен еға. Отчатуғар өрі сұңғар тұрар ағыс нехелек ұлықты оқтыра мантан енне абыран алылар. Кенелерге келі бары қарғыға суық ұлықтыныр. Александра Хабитчарова, Саха телевидениеті, Бүлі.